Assalamualaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا इन आयात का ये तर्जुमा है कि यकीनन अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर Huzur, bu ayeti kerimenin tercümesi şöyledir. Hiç şüphesiz Allahü Teala ve melekleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e selavat getirmektedirler. Ey inananlar, siz de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e selavat getiriniz. Hiç şüphesiz Allahü Teala'yı ve peygamberini inciltenlere Allahü Teala onlara hem bu hayatta hem de gelecek hayatta lanet okumuştur, lanetlemiştir ve onlara aşağılayıcı bir ceza hazırlamıştır. Huzur, bugünlerde Müslüman dünyasında, İslam ülkelerinde ve ayrıca farklı diğer ülkelerde, Müslümanların yaşadığı ülkelerde çok çirkin, İslamiyet'e karşı çok çirkin ve adaletsiz davranışlarda bulunmaktadırlar. Orada kızgınlık ve muhaliflik vardır. Kendi duygularını ortaya koymaktan, tabii ki Müslümanların bu noktaları anlayıp anlamadıkları bir tarafa, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek statüsü, makamı neydi? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi onuru ve asaleti için onlar hayatlarını ortaya koymaktadırlar. İslam düşmanları bu filmi hazırlayanlar, son derece aşağılayıcı bir filmdir bu.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in onuruna saldırılmıştır bu filmle. Ve her Müslümanın kızgınlığı ve karşı koyması anlaşılabilir. Bütün alemlerin rahmeti için ve Allah-u Teala'nın en sevgili peygamberi bütün gece için uyanık, gece boyunca uyanık kalan ve insanlık için dua eden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve insanları tahribattan kurtarmak için üzüntü içindeydi, acı içindeydi ve onu öylesine ifade etmişti ki alemlerin Rabbi şu sözlerle ona cevap veriyordu. Niçin insanlar Rablerini tanımıyorlar diye sen kendini öldürecek misin diyordu. Onunla ilgili olarak böyle çirkin, aşağılayıcı filmler yapılmıştır. Hiç şüphesiz bunu hazırlamakla bütün Müslümanların kalbi kanamıştır. Özellikle Ahmedi Müslümanlar bundan çok incinmişlerdir. Bizler o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığının takipçisiyiz ve onun gerçek aşığı olanın takipçisiyiz ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in makamını biz anlamış durumdayız. Bu nedenle bunlar bizim kalplerimizi incitmektedir. Bizim duygularımızı incitmektedir. Biz Allah-u Teala'ya secde ederek Allah-u Teala bu insanlardan öc alsın diye secde etmekteyiz ve başka insanlardan ders alsınlar ve bütün insanlar tarafından biz hatırlanalım. Zamanın imamı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisini bizlere öğretmiş ve ormandaki vahşi hayvanlarla, çöldeki vahşi hayvanlarla anlaşma yapabiliriz ama bizim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e peygamberlerin efendisi en yücesi olan peygambere saygısızlık yaptıklarında biz bu insanlarla bir anlaşma yapamayız. Vaad edilen Mesih aleyhissalatü vesselam Müslümanlar hayatlarını İslam için ortaya koyanlar, bilakis bu aşağılamayı kabul edeceğine ölmeyi tercih edenlerdir. Bu insanlarla arkadaş olacağına gece gündüz hiçbir şey yapacak bir şey bulamayanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e küfür etmektedirler. Onların magazinleri, kitapları, broşürleri onun ismini aşağılamıştır. Son derece pis kelimeler kullanmıştır onunla ilgili olarak. Unutmayınız ki der Mesih aleyhissalatü vesselam böyle insanlar kendi insanların iyiliğini isteyenler değillerdir. Çünkü esas olarak onlar kendi yollarına diken ekmişlerdir. Eğer bizler ormanların hayvanlarıyla, vahşi hayvanlarıyla anlaşma yaparsak bu insanlarla anlaşma yapamayız. Bu kötü, pis kelimeleri kullanmaktan kaçınmayan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili kötü sözleri kullanmak onların zaferidir. Esas zafer Allah-u Teala'dan gelir. O şöyle der, dindar insanlar kendi güzel sözleri ve dindar sözleri dolayısıyla insanların kalplerini kazanır. Fakat pis kötü kelimeler kullananların elinde hiçbir şey yoktur. Ancak ülkelerde karışıklık yaratırlar, fitne yaratırlar, o ülkede karışıklık yaratırlar. Bu tecrübeler göstermektedir ki bu pis kelimeleri kullananların sonları hiç de iyi değildir. Allah-u Teala'nın büyüklüğü öyle şeyler gösterir ki onların aleyhinde onlar aşağılanır. Bugünlerde yazılar, gazetelerdeki makaleler ve medya kanalıyla bu insanlar inatçılığından ve devamlı olarak bunu yapanlar son derece bu inatçılığından dolayı Allah-u Teala tarafından cezalandıracaklardır.
2006 yılında Danimarka'da belli insanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in karikatürünü çizmişlerdi ve o zaman ben cemaate burada emir vererek doğru tepki yaratın dedim. Böyle adaletsiz insanlar devamlı olarak bunu yapacaklardır. Bunun sonu gelmeyecektir. Müslümanların gösterdiği tepki herhangi bir değişikliği yapmayacaktır ve bu insanlar tekrar aynı şeyi yapacaklardır. Hatta yine söylüyoruz, bundan daha fazla bu saçmalıklar, adaletsizlikler daha öncesinden daha fazla yapılmaktadır. Bu davranışlar gün ve gün artmaktadır. Bu davranışlar esas olarak İslamiyet'e karşı onların yenilgisini göstermektedir. Onlar dillerinin, konuşmalarının özgürlüğü olarak kullanırlar ve medeni olmayan bir şekilde vahşice bu dillerini kullanmaktadırlar. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam söylediği gibi bu insanlar kendi insanlarının iyiliğini isteyen kişiler değillerdir. Bir gün bu açıkça o ülkelere aşikar olacaktır. Ve bu insanların yaptıkları, bugün onların işledikleri bu davranışlar pis, kötü lisan kullanılmışlardır. Bu o milletleri için, o ülkenin milletleri için tehlikeli olacaktır ve çünkü onlar adaletsizdirler. Onlar kendi arzularını yerlerine getirmektedirler. Bencilliklerini yerine getirmektedirler. Bugünlerde özgür konuşma adına toplumun diğer bölümdeki insanlar, siyasetçiler açıkça yumuşak kelimelerle İslam'ın lehinde konuşmaktadırlar. Müslümanların lehine konuşmaktadırlar. Fakat unutmayınız ki şimdi bugün dünya öyle bir dünya haline gelmiştir ki bir köy haline, global köy haline gelmişlerdir. Bu insanlar kendi ülkelerinin sınırlarının barışını bozmaktadırlar. Eğer bu kötülüğü durdurmazlarsa Allah Teala'nın gazabı bundan ayrı olarak onların üzerine inecektir. Zamanın imamının ifadesi hatırlanmalıdır. Her zafer gökten iner. Gök, Allah Teala karar vermiştir. Hangi peygamberi aşağılamak istiyorsanız o peygamber zafere ulaşacaktır. Bu zafer, vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi insanların kalbini kazanmakla olacaktır. Çünkü orada daima temiz ifadelerde büyük bir etki vardır. Tertemiz ifadeler zoru gerektirmez. Bunları uygulamak için zoru gerektirmez. Ve herhangi bir kötülüğe karşı, kötü sözlere karşı kötü sözlerin kullanılması gerekmez. Bu pis kelimeler, sert ifadeler yaptıkları gibi çok yakında bitecektir. Ondan sonra, bu hayattan sonra Allah-u Teala böyle insanların hakkından gelecektir. Kur'an-ı Kerim'in bu ayeti kerimesinde okuduğum gibi Allah-u Teala müminlerin dikkatlerini kendi sorumluluklarına çekmektedir. Sizin göreviniz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat getiriniz ve ona nimetler yağdırınız. Bu kötü pis kelimelerle insanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in onuruna karşı kullanmaktadırlar. Esas itibariyle o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce muhakamına hiçbir etki yapmaz. O öyle yüce bir insandır ki Allah-u Teala ve onun melekleri selavat getirmektedirler. Onun için müminlerin görevi dillerini daima Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e selavat getirmekle meşgul tutsunlar. Böyle olunca düşmanlar kendi kötülüklerinde, pis kelimelerinde arttırdıklarında bu konuşmalarını Allahümme salli ala Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala Ali İbrahim inneke hamidun mecid.
Allahümme barek ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim'e inneke hamidun mecid. Onlar da selavatlarını artırsınlar. Bu selavat işte bu peygamber içindir. Onun zaferi Allah Teala tarafından verilecektir. Ahmedi Müslüman olarak bu kötü kelimeler, pis kelimelerle kendi acılarını ortaya koymaktadırlar, kıskançlıklarını ortaya koymaktadırlar. Onlar ayrıca kendi ülkelerinin liderlerine sormalıdırlar. Onların dikkatleri Ahmediler onların dikkatlerini çekmelidirler ve Ahmediler bunu yapmalıdırlar. Dünyevi yolda her Ahmedi kendisi için ne mümkünse yapmalıdırlar bu büyük fitneye karşı. Bütün dünya gerçeğin farkına varmalıdır ve gerçeği söylemelidirler bütün dünyaya. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel hayatı onlara tanıtılmalıdır. Onun hayatı ve onun asil örneği her insanın davranışlarında görülmelidir. Bu yolla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatlarının ve uygulanmasının örneği bütün dünyaya gösterilmelidir. Yine aynı zamanda söylediğim gibi daha öncesinden daha fazla özel olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e selavat getirmelidir herkes. Kadın olsun, erkek olsun, genç olsun, yaşlı olsun, etrafında, çevresinde, etraftakileri bütün atmosferde selavat olmalıdır. Ve bu kendi hayatları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatının örneği olmalıdır. Bu çeşit tepkiyi göstermeliyiz. Bu baskıyı yapanlar ve adaletsiz olan kişilerle ilgili olarak Allah-u Teala ayet-i kerimenin 2. bölümünde zikrettiği gibi gerçek müminlerin Müslüman olmayanların saldırısından kalpleri eriyecektir ve paramparça olacaktır ve onlar Allah-u Teala'dan hem bu hayatta hem de gelecek hayatta lanetleneceklerdir ve onlar gittikçe aşağılanacaklardır. Ve Allah-u Teala onlar için çok aşağılayıcı bir ceza hazırlamıştır. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam da aynı konuyla konuşmuş. Bu kötü insanların, kötü sözler söyleyenlerin sonlarının hiçbir zaman iyi olmayacağını bildirmiştir. Bu insanlar kötü sonuca gidecekler. Hem bu hayatta lanetleneceklerdir Allah-u Teala tarafından. Ölümden sonra da onlar çok acı ve aşağılayıcı bir cezaya çarptırılacaklardır. Müslümanlar da, diğer Müslümanlar da Allah-u Teala'nın talimatına göre ve onun talimatlarına göre bu tepkiyi göstermelidirler. Salavat vasıtasıyla onların ülkelerinde, çevrelerinde, toplumlarında bu tepkiyi göstermelidirler. Yani salavat getirmelidirler. Salavatla doldurmalıdırlar. Bu anlamlı bir tepkidir. Onlar kendi ülkelerinde kendi mallarını yakmaktadırlar. Kendi insanlarını öldürmektedirler. Onlar gösteri yapmaktadırlar ve polis de kendi insanlarına ateş etmek zorunda kalmaktadır ve kendi insanlarını öldürmek zorundadırlar. Polisler. Gazeteler vasıtasıyla, medya kanalıyla verilen bilgilere göre doğru düşünen insanların çoğunluğu kendi hoşnutsuzluklarını belirtmektedirler ve hoşlanmadıklarını, bu tepkilerden hoşlanmadıklarını bildirmektedirler. Temiz kalpli insanlar Amerika'da olsun, burada olsun bu tepkilerini göstermektedirler. Sevmediklerini bildirmektedirler. Kendi liderleri bir taraftan bu yanlıştır derler. Diğer taraftan da özgürlük adına, konuşma özgürlüğü adına bunu desteklemektedirler.
Bu ikilik olamaz. Özgürlükle ilgili olarak bu kanun Kur'an'ın gösterdiği gibi değildir. Amerika'da da Amerika liderlerine bunları gösterdim. Kanunlarda, insanların yaptığı kanunlarda yanlışlık vardır. Belli bir kanun yaparken bir takım şeyleri göz ardı etmişlerdir. Çünkü insanlar gaybı bilememektedirler. Allahü Teala her şeyi, görünen veya gizli olan şeyi bilmektedirler. İlahi kanunlarda hiçbir hata ve eksiklik yoktur. Kendi insanlarınızın yaptığı kanunlar mükemmel olamaz. Ve bunda herhangi bir değişiklik getirmez bunlar. Konuşma özgürlüğü vardır ama ne herhangi bir kanunda veya Birleşmiş Milletler'de böyle bir kanun yoktur. Yani hiçbir kişiye özgürlük verilip de başka insanların dini duygularını incitecek bir kanun yoktur hiçbir zaman. Saygın kişiliklere sahip olanları aşağılamak hiçbir şekilde bir kanunda yer almamaktadır. Bütün dünyanın barışı bu yolla tahrip olacaktır eğer böyle bir kanun olmuş olsaydı ve bunun sonucu nefret fırtınaları alevlenmiş olacaktır ve insanlar arasında ve dinler arasındaki ayrıcalık gittikçe büyüyecektir, aralık gittikçe büyüyecektir. Eğer böyle bir özgürlük veren kanun olsaydı bir kişinin özgürlüğü belki olabilir, bir kişinin özgürlüğü, ama başkalarının duyguları ile oynayacak bir kanun hiçbir zaman yoktur. Birleşmiş Milletler bunlardan dolayı başarılı değildir. Bu yenilmiş kanunu yapmakla biz çok büyük şeyler başardık diye düşünürler. Fakat Allah-u Teala'nın kanununa bakınız. Allah-u Teala siz başka insanların putlarına bile aşağılayamazsınız der. Çünkü siz o zaman bunu yaptığınızda o ülkenin huzurunu ve barışını yok etmiş olacaksınız. Ve bu putlara pis kelimeler kullanduğunuzda onlar da sizin Rabbinize küfür edecek ve böylece ülkede karışıklık olacaktır der. Bu İslamiyet'in ortaya koyduğu en güzel talimatlardan birisidir. Bu Allah Teala'nın ortaya koyduğu, o alemlerin Rabbi olan Allah Teala'nın en güzel bilgisi olan Allah Teala'nın kanunudur ve o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i reforme etmek, ıslah etmek ve insanlar arasında uyum içinde bir yaşam sağlamak için göndermiştir. Kur'an-ı Kerim'de onun alemlerin Rabbi tarafından alemlere rahmet olarak gönderildiği söylenir. Bilgili insanlar ve sorumlu olan kişiler bunu düşünsünler ve bu insanları zorla baskı altına almakla bu karışıklığın bir parçası haline gelmeyecek misiniz? İnsanlar da bunu düşünsünler. Bu başka insanların duygularıyla oynamakla, pis, kötü, solucan gibi olan insanları desteklemekle onlar bu kendi ülkelerinin barışının tahrip olmasına katkıda bulunmamakta mıdırlar? Bizler Müslüman Ahmediye cemaati olarak bütün dünyanın, bütün insanların hizmetindeyiz. Amerika'da geçen yıl kana ihtiyaç olduğunda 12.000 şişe biz kan verdik. Bizler onlara ben söyledim, biz Ahmedi Müslümanız ve orada hayat vermek için, kan vermek için biz oradayız dedik. Siz bunları yapmakla, bu davranışları yapmakla, bu insanları, kötü şeyleri yapanları desteklemekle bizim kalbimizi kanatmaktasınız dedim onlara. Bu davranışlar
Ahmedi Müslümanın davranışlarıdır ki onlar gerçek Müslümandırlar. मुसलमानों को तो इल्जाम दिया जाता है Kendilerini कि वो गलत कर रहे हैं, barıştan sorumlu olan kişiler olarak kendilerine bilinenlerin davranışları bunlardır. Onlar Müslümanlara मासूम लोगों को कत्ल करना, iddiada bulunarak evet onların हिफाजत न करना, sabotajları, davranışları yanlıştır. Evleri yakmak, masum insanları öldürmek tabii ki yanlıştır. Diplomatları korumamak yanlıştır. Onları öldürmek yanlıştır. Veya onları dövmek tabii ki yanlıştır. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ki Allah-u Teala'nın en sevgili Resulü idi. Onunla alay etmek, onu aşağılamak, onunla ilgili olarak kötü, pis kelimeler kullanmak सजनों फ्रांस के ve bunda ilerlemek çok büyük bir günahtır. बेहुदा कार्टून शाया किए हैं, जो Şimdi onların örneklerini takip ederek ये दुनियादार geçenlerde Fransa'da bir magazinde uyanarak नहीं जानते, ये öncesinden daha kötü bir karikatür yapmıştır. Sanki bu dünyanın bütün her şey olduğunu düşünmektedirler. यहाँ कहना चाहूँगा Fakat esas olarak bilmemektedirler ki bu dünya onların gerçek tahribatının dünyasıdır. Burada söylemek istediğim bir şey daha var diyor huzur. बहुत से मुसलमान Dünyanın büyük bir bölümdeki Müslümanlar अता फरमाए, kontrol altına almaktadırlar. Onları yönetmektedirler. Birçok Müslüman ülkeler doğal kaynaklara sahiptirler. Eğer Müslüman ülkeler इसके मानने वाले Birleşmiş Milletler'in bir parçasıdır. Kur'an-ı Kerim यूं हर सतह पर bütün talimatlarla doludur. Buna inananlar जाहिर ve मुसलमान हों, niçin her seviyede onlar नहीं ये करते, क्यों दुनिया के सामने कुरान करीम की तालीम Müslüman hükümetler ellerinden geldiği kadar bu güzel talimatları dünyaya tanıtmamaktadırlar ve Kur'an'ın talimatlarını niçin insanlara tanıtamamaktadırlar ve dini duygularla oynayarak इसको भी Allah Teala'nın peygamberini aşağılamak çok büyük bir günahtır. Ayrıca dünyada barışın tesisi için de bu gereklidir. Bu दूसरों के मजहबी जज्बात से Birleşmiş Milletler'in bir planı olmalıdır ve hiçbir ülkede hiçbir yaşayanların hiçbir şekilde başkalarının dini duygularıyla oynamamaları gerektiği konusunda kanun olmalıdır ve konuşma özgürlüğü adına dünyanın barışı tahrip olmamalıdır. Bu uzun süreden beri devam etmektedir. Müslüman हर नबी की ülkeler bu konuda hiçbir zaman çaba sarf etmemektedirler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve diğer peygamberlerin बैनुल-अक़वामी सतह पर onuru adına UNO के बाकी फैसलों की तरह dünyanın insanlarını uyarmalıdırlar. Uluslararası seviyede bunun farkına varılması sağlanmalıdır. Ayrıca OIC है, belki diğer Birleşmiş Milletler'in kararı gibi takip edilmez ama en azından bu bir kayıda geçmelidir. जहाँ İslam ülkelerinin organizasyonları bulunmaktadır. मुसलमान मुल्कों के सियासी Fakat hiçbir zaman kesin bir karar, kesin bir gayret Müslümanların onurunun korunması için bir gayret yapılmamıştır. Müslümanların politikacıları kendi bencil duygularını yerine getirmek için her şeyi yaparlar ve diğer görevlerinin farkında değillerdir. Liderlerimiz kesin olarak gayret sarf etmiş olsalardı, alelade insanların yaptığı tepkiler Pakistan'da olduğu gibi bu davranışlara yapmazlardı. Onlar kendi liderlerini bilmektedirler ve bu şekilde onların sorumluluklarını yerine getireceklerini bilirlerdir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in onurunu yerine korumak için और दुनिया के हर खित्ते uluslararası forma giderler ve bu yolla gerçekten onu korurlardı ve onların görevi budur. Batı ülkelerinde çok geniş miktarda Müslümanlar yaşamaktadırlar. चलने वाले हों, Müslümanlar dünyada ये सबसे बड़ी ताकत din bakımından
ikinci büyük güçtür. Eğer Allah Teala'nın talimatlarını takip etmiş olsalardı her açıdan en büyük güç haline gelirlerdi dünyada. Bu durumda İslamiyet'e karşı olan güçler hiçbir zaman bu şekilde İslamiyet'e zarar veremezlerdi. Her neyse diyor huzur, Müslüman ülkelerin dışında diğer ülkelerde birçok geniş sayıda Müslümanlar yaşamaktadırlar. Avrupa'da olsun milyonlarca Türkler yaşamaktadırlar Avrupa'da çok sayıda. Her ülkede, Avrupa'nın her ülkesinde milyonlarca Müslüman yaşamaktadırlar. Aynen başka Müslüman topluluklar da vardır. Asya'da, Amerika'da, İngiltere'de, Avrupa'nın her bölümünde Müslümanlar yaşamaktadırlar. Eğer onların hepsi karar vererek onların oyları dini toleransa inananlara vereceğiz oylarımızı derseler ve sadece kelimeler olarak değil, uygulama olarak dinde tolerans gösterdiklerinde kötü lisan kullananlar ve küfür edenler İslam'ın talimatlarına ve film yapanlar eğer onları ayıplayanlara oy vermelidirler sadece. Eğer bu yapıldığında oradaki böyle bir bölüm açıkça bunları belirterek kendi önemlerinin farkına vararak dünyada büyük bir değişiklik yaratacaklardır. Ülkeler arasında dine saygı gösteren kanunları yaparlar. Ne yazık ki bu noktaya hiç kimse dikkat etmemektedirler. Dikkatlerini çeken cemaat Ahmediye cemaatidir. Fakat onlar Ahmediye cemaatine karşı gelerek düşmanların ellerini güçlendirmektedirler. Allah Teala Müslüman liderlerine, ulemalara, politikacılara kendi pozisyonlarını güçlendirerek kendi önemlerini farkına varmalarını ve kendi talimatlarına dikkat etmelerini nasip etsin. Bu insanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e kritik ederler kötü sözlerle. Bu filmleri yapanlar, üzerinde çalışanlar, onların ahlaki standartlarını bulabilirsiniz. Medyadan çok önemli olan bir bölüm, Koptik, Mısırlı Koptik olan bir kişi bu isim ile bilinmektedirler. Onunla ilgili olarak şöyle yazılıyor. Onun özgeçmişi suçludur ve o hapishanedeydi 2010'da ve ikinci kişi bu filmleri yapan direktördü bu filmi yapan. O da pornografik videoların yapımcısıydı ve artistler porno videoların artistleriydi. Bu onların standartları, karakterlerinin standartlarıdır işte. Pornografi son derece korkunç bir şey olup hayal bile edemezsiniz. Ne kadar düşük karakterlidir bu insanlar. İşte bunlar, bütün bunları kötü şeyleri yapmakla Allah Teala'nın gazabını çekmektedirler ve bunu devamlı yapar gelmektedirler. Bu filmlerin destekçileri Allah Teala'nın gazabından kurtulamazlar. Bir Hristiyan papaz kendi isim yapmak için Kur'an-ı Kerim'i yakmıştı. Allahümme mesıkım ve sahike tahsika. Allah Teala onları paramparça yapsın diye dua etmeliyiz. Bunlardan bazıları Müslümanların tepkilerine karşı geldi. Bunun da kim esasen bunu başlatmıştır? Bunu düşünmek lazımdır.
Ne yazık ki Müslümanların liderliği olmayışından dolayı bütün bunlar yapılmaktadır. Onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisini iddia etmekle beraber onlar bu iddiadan çok uzaktırlar. Dinden çok uzaktırlar ve gittikçe dünyevi olarak gittikçe daha da zayıflamaktadırlar. Hiçbir Müslüman ülkede öyle ayağa kalkarak güçlü bir tepki gösterilmemiştir. Eğer bunu göstermişseler bile öylesine zayıftır ki medya buna hiçbir önem vermemiştir. Eğer Müslümanların tepkisinden haber verilmişse 1.8 milyon Müslüman çocuksu tepki göstermiştir. Hiç onlara kimse bakmamaktadırlar. Sadece bunlar orada burada dolanmaktadırlar. Onların tepkileri çocuksu gibidir. Bunda bir iğneleme vardır. Gerçek de vardır. Keşke Müslümanlar bundan utansalar. Dini gözleri kör olanlar ve gerçek olarak durumun farkına varmayanlar ve Hz. İsa Aleyhisselam'ın makamını aşağılayanlar sessiz kalmıştır. Bu insanlar bu duruma çocuk olarak bakmaktadırlar. Yine söylediğim gibi 2006 yılında bu noktaya dikkat ettik ve öyle kesin programlar yapılmalıdır ki gelecekte hiç kimse bunu ileride düşünmesinler. Keşke bütün Müslüman ülkeler bunu dikkate alsalar ve bu mesaj onlara iletilmelidir. Birkaç gün onlar kendi etkilerini gösterirler ve ondan sonra otururlar. Bütün Müslüman ülkeler el ele vererek bir karar verseler ve Müslüman avukatlar, hakimler beraber bir araya geldiklerinde mümkün müdür, değil midir? Tabii bunun bir çözümünü bulmalıdırlar. Fakat bunlar bu saçmalıklara daha ne kadar tahammül edeceklerdir? Kendi ülkelerindeki tepkiler, sabotaj ve kendi ülkenizi tahrip etmekle hiçbir şekilde sorumlu olan bu filmleri yapan kişilere etki etmeyecektir. Eğer bu insanları öldürürseniz ve elçiliklere saldırırsanız İslamiyet'in talimatlarına aykırıdır. İslam bunlara izin vermez. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şahsiyeti, kişiliği için bu insanlara bir fırsat vermiş olursunuz onun karakterini kritik etmek için. Aşırılık bu sorunun cevabı değildir. Bu problemin çözümünün cevabı değildir. Daha önce de belirttiğim gibi kişinin kendisini reforme etmek ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat getirmek ve dünyevi gayretlerle Müslümanlar arasındaki birlik çok önemli ve gereklidir. Müslümanlar, Batı ülkesinde yaşayanlar kendi oylarının önemini bilmelidirler. Cemaatimiz nerede varsa bu yolda çalışmadırlar ve ellerinden geldiği kadar Müslüman arkadaşlarına da aynen bu şekilde çalışmalıdırlar ve kendi oylarının gücünü ortaya koymalıdırlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil örneğinin değişik konuları en güzel şekilde insanlara tanıtılmalıdır. Bugün bu insanlar din özgürlüğü adına yaygara kopartmaktadırlar ve İslam'da din özgürlüğü yoktur derler. Verdikleri örnekte bugünkü Müslüman dünyasının örneğini vermektedirler. Eğer orada özgürlük olmuş olsaydı, orada verilmemişse, işte ne yazık ki bu ülkelerin durumu böyle olmazdı ve onlar İslam'ın talimatlarının bununla hiç alakası yoktur. Biz tarihi bilmekteyiz. Hiçbir sınırlama olmaksızın örnekler vardır.
belli şeyler söyleyerek adaletsiz olan şeylerin söylenmesinin örneği vardır. Bunların örneklerinden vereceğim. Bu saygısızlıkla ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in geniş düşüncesinde bazı insanların davranışları sınırları aşmıştır. Zübeyir bir Mütem'in bildirdiğine göre bir keresinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdi. Bazı insanlar da vardı. Hüneyn'den geliyorlardı. Bedevilerden bir tanesi geldi ve ondan bir şey istemeye başladılar ve öyle ki onu bir ağaca doğru ittiler ve onun elbisesi dikenlere takıldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem orada kaldı. Bana örtü ver dedi. Bu ağaçların sayısı kadar devem olsa hepsini verirdim ve beni hiçbir zaman cimri bulmazdın dedi. Başka bir söylentiye göre ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdim ve onun üzerinde bir şal vardı ve çok kalındı ve bedevi öylesine onu çekti ki onun vücudunda bir iz oldu. O ey Allah Teala'nın Resulü, Allah Teala'nın sana verdiği bu mallardan bana ver de şu 2 deveye yükleyeyim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ilk önce sessiz kaldı. Ondan sonra bütün bu rızık Allah Teala'dandır ve Allah Teala'nın ben Allah Teala'nın kuluyum dedi. Bana ne zarar vermiş isen bunun öcü alınacaktır dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Bedevi niçin hayır alınmayacaktır dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem niçin alınmasın ki dedi. Bedevi dedi ki çünkü sen bana bir şey vermedin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gülümseyerek bir deve, arpa ve diğer mal bu kişiye verilsin dedi. İşte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in tepkisi buydu. Sadece bu kendi insanlarına değil, düşmanlarına karşı da böyleydi. Bu iyi ahlak ve eli açıklılık ve kararlılık, tahammül ve büyüklük, bütün bunlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in karakteriydi. Bu kritik edenler, bilgisi olmayanlar ayağa kalkarlar ve bilgisi olmadan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i yererler, kritik ederler. O bütün insanlık için, rahmet için gelen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'di ve o şunu yaptı, bunu yaptı, çok sert demektedirler ve ayrıca Kur'an-ı Kerim'i de kritik etmektedirler. Ben bunu görmedim ama işittiğime göre onların iddialarından birisi de budur. Varaka bin Nawfal, Hazreti Hatice'nin kuzeniydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun tarafından alınmıştı ve Kur'an onun tarafından yazılmış ve muhalifler bunu kritik ederek niçin Kur'an topluca inmedi demektedirler. Bu insanlar tamamen cahildir ve onların hiçbir tarihi bilgisi yoktur. Bazı papazlar, Hristiyan papazlar kendilerini bilgili zannederler. Onların İslamiyet'i anlama seviyeleri son derece düşüktür. Varaka bin Nawfal keşke ben sizin insanlarınız sizi memleketinizden sürdüklerinde ben hayatta olsam diyordu. Ondan sonra bir müddet sonra vefat etti. Bu papaz efendi tamamen bu tarihi olayları bilememektedirler. Doğu bilimciler bunları araştırmaktadırlar ve bu vahiy neredeydi? Bu nerede, Mekke'de miydi, Medine'de miydi? Konuyu tartışmaktadırlar. Ve onların dediğine göre bütün bunlar yazılmış, ona verilmiştir demiştir. Kur'an-ı Kerim'in kendi meydan okuması vardır. Eğer bu insan eliyle yazılmış olsaydı bunun gibi bir şeyi ortaya koyunuz. Hiç kimse Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e eşit olamamaktadır.
bütün peygamberlerin en yücesi olmasına rağmen Musevilerin duyguları söz konusu olunca bana Musa'dan daha üstünlük vermeyiniz demişti ve fakir insanların onurunu bu şekilde onurlandırmıştı. Sahabelerinden zengin olan birisi kendi üstünlüğünü anlatıyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyduğunda, zannediyor musun bu güç, bu zenginlik ve bu rızık kendi kabiliyetinle, gücünle mi aldın? Hayır, hiçbir zaman böyle değil. Senin bütün gücün, bütün bunlar fakirlerden gelmektedir demişti. Bu özgürlük iddiası ve fakir insanların desteklenmesi ve fakirlere yardım etmek konusunda 14 asır önce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem fakir insanların haklarını ortaya koymuştu. İşçilerin terleri kurumadan hakları verilmelidir demişti. Bütün bunlar daha birçok sayısız örnekler vardır. Her açıdan bütün bunlara baktığınızda onun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce karakteri ortaya konulmaktadır. Bazı insanlar güya onun kadınlara çok düşkün olduğunu söylemektediler ve onun evliliğine karşı gelmektediler, itiraz etmektediler. Buna cevap olarak Allah-u Teala bu insanların itiraz edeceğini bilmekteydi ve belli durumlar yaratarak onlara cevap verilmişti. Hazreti Esma'dan bahsedilmektedir. O çok güzel hanımlar arasındaydı, Arapların arasında. Medine'ye geldiğinde onu hanımlar gördüğünde hepsi biz böyle güzel bir hanım görmedik diye onu methettiler. Ve babasının arzusuyla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e onunla evlenmesi için 5000 dirhem teklif ettiler ve o yakına gitti. Ben senden sığınırım, Allah-u Teala'ya sığınırım dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabelerinden birisine git bunu al anne ve babasına götür dedi. Evlilikte aile üyeleri çok mutluydular ve bizim kızımız Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımı olacaktır diye mutlu olmuşlardı. İşte bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in büyük kişiliği olup onunla ilgili olarak, evlilikleriyle ilgili olarak birçok kritikler yapmaktadırlar. Mesih sallallahu vesselam eğer evlenmemiş olsaydı ve onun nesilleri olmamış olsaydı, çocuklarından dolayı yüz yüze geldiği problemlere nasıl karşı gelebilirdi? Hanımlara nasıl iyi davranıyordu? Eğer evlenmemiş olsaydı bunlar nasıl olabilecekti? Onun her davranışı Allah-u Teala'nın rızası içindi. Hazreti Ayşe Sıddıka radıyallahu anha ile ilgili olarak bir iddiada bulunmuştu ve güya ona çok düşkündü ve onun yaşıyla ilgili olarak birçok iddialarda bulunmaktaydı. Geceleyin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona ben bütün gece en sevdiğime dua etmek, ibadet etmek istiyorum diyordu. Onların dillerinde pislik olanlar bu iddiaları yapmaktadırlar. Geçmişte bunu yapmaktaydılar. Gelecekte de bunu yapacaklardır. Allah-u Teala karar vermişti ve Allah-u Teala cehennemi bu insanlarla dolduracaktır. Bu insanlar ve onları destekleyenler Allah-u Teala'nın gazabından korksunlar, cezasından korksunlar. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in bildirdiği gibi Allah-u Teala çok sevdikleriyle ilgili olarak düşünmektedir. Bu çağda vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'i göndermiştir ve Allah-u Teala onu insanların ıslahı için göndermiştir. Bu insanlar bu alayı ve kötü sözleri bırakmamaktadırlar. Her yerde, dünyanın her tarafında, Amerika'da geçmişten daha fazla felaketler vardır. Mali krizler vardır. Yerleşim yerleri
yerle bir edilmektedir. Bütün bu kötülükler oradadır. Onlar sınırları aşmaktadırlar. Ve bu nedenle insanlar kendi düşüncelerini ve davranışlarını değiştirmelidirler ve kendi bu kötülüklerinde daha ileriye gitmemelidirler. Ne yazık ki tam bunun tersi olmaktadırlar. İnsanlar sınırları aşmış ve zamanın imamı onları uyarmıştır ve onları açıkça uyarmıştır. Fakat insanlar bunlara dikkat etmezse, onun tavsiyelerine dikkat etmezse her adımda dünya gittikçe daha da tahribata yaklaşmaktadır. Vadeli'den Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in mesajı burada tekrar tekrar edilmesi gerekir. Ve tekrar tekrar söylenmelidir ve ben yine tekrar ediyorum. O şöyle demiştir. Unutmayınız ki Allah-u Teala bana zelzelelerle ilgili olarak bilgi vermiştir. Önceden verilen habere göre Amerika'da zelzele olduğu gibi Avrupa'da da olacaktır ve ayrıca Asya'da olacaktır ve bazıları bunlar kıyameti hatırlatacaktır ve öyle tahribat olacaktır ki ırmaklardan kanlar akacaktır ve hayvanlar ve insanlar da etkilenecektir. Öylesine tahrip olacaktır ki insanoğlunun yaratılışından bu yana böyle bir tahribat gözle görülmüş değildir. Birçok yerler baş aşağı çevrilecektir ve tahribatlar öyle felaketler olacaklardır ki yeryüzünde, gökyüzünde öylesine felaket olacaktır ki her aklı düşünen kişi alelade şey gibi düşünecektir bunları ve bunların felsefe kitaplarında olmayacaktır. İnsanların kalbinde üzüntüler, sıkıntılar olacaktır ve birçok kişiler kurtulacak ve birçoğu da ölecektir. Bu günler yakındır. Şimdi bu günlerin kapıda olduğunu görmekteyim ve bütün dünya buna şahit olacaktır. Kıyamet gününü görmüş olacaktır ve farklı farklı tahribatlar olacaktır. Bazıları gökten, bazıları yerden gelecektir ve bundan dolayıdır ki insanoğlu Allah-u Teala'ya ibadeti unutmuştur ve bunların hepsi dünyaya dönmüşlerdir. Eğer ben gelmemiş olsaydım belki bu cezalar gecikecekti. Fakat bundan sonra ben geldim ve Allah-u Teala'nın kaderi gizli olan bu kader gerçekleşecektir. Allah Teala'nın söylediği gibi tövbe edenler kurtulacaktır. Fakat cezadan önce korkanlara rahmet edilecektir. Zannediyor musunuz ki zelzelelerden kurtulacaksınız? Sizin gayretinizle kendinizi koruyacak mısınız? Asla bu olmayacaktır. İnsan davranışlarının hiçbir faydası olmayacaktır. Hiçbir zaman Amerika, Avrupa ve Asya siz emin değilsiniz. Adalarda oturanlar Allah-u Teala'dan başka hiç kimse sizin yardımınıza gelmeyecektir. Bu Allah-u Teala sessiz kalmıştır. Gözlerinin önünde çok korkunç şeyler olmaktadırlar. Şimdi yüce yüzünü gösterecektir. Duyan duysun. Elimden geldiği kadar çalışmaktayım. Fakat Allah Teala'nın kaderi görülecektir ve Nuh'un zamanını göreceksiniz. Ve Lut'un zamanı gözlerinizin önünde olacaktır. Fakat Allah Teala cezasını gerçekleştirecektir. Tövbe ediniz. Allah Teala'yı bırakanlar bir solucan gibidir. Hayatta değil ölü olanlardır. Allah Teala akıl versin ve böylece kötü şeyler yapmasınlar ve Allah Teala ayrıca bizlere kendi sorumluluklarımızı yerine getirmeyi nasip etsin. Huzur, bugün cenaze namazı kıldıracağım. 2 şehidin cenazesini cuma namazından sonra Nevid Ahmet sahip, Sınavullah sahibin oğlu. Bu kişi 14 Eylül'de vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ailesi, büyük babası Abdülkerim sahip 2. halife zamanında Ahmediyeti kabul etti. Amritsar'dandı. Ondan sonra birçok zamanını Kadiyan'da geçirdi. Pakistan'la Hindistan'ın bölümünden sonra Mahmud Abad'a geldi, Sind'e geldi ve 1985'te Karachi'ye yerleşti. Nevid'in babası 1984'te hapise atılmıştı
14 Eylül'de Cuma günü Nevid Ahmet 22 yaşında iki Ahmedi olmayan arkadaşıyla evinin önünde oturuyordu ve bilinmeyen kişi motosikletle geldi. Bu insanlara ateş açtı ve 2 mermi onun göğsüne, karın kısmına saplandı ve hastaneye götürüldüler. Fakat yolda Nevid Ahmet vefat etti. İnanıllahi ve inna ileyhi raciun. Sade bir kişiydi ve yumuşak yaratılışlı bir insandı, itaatkardı ve mütevazi bir kişiydi. Eğitimi çok seviyordu ve eğitimini yapamadı ve babasına yardım ediyordu ve ilkokulu, ortaokulu bitirdi. Ramazan esnasında görev aldı. Daima bunu yapardı. Ramazan'da görev yapıldı ve bu görevini çok severek yerine getirirdi. Ve onun meslektaşları onun dindarlığı ve güzel karakterinden etkilenmişti. Ofisinden birçok kişi cenazesine katıldı. Onların ayrıca bu aileye baş sağlığı dilediler. Arkasında babasını ve annesini ve 2 erkek kardeşini ve 2 kız kardeşini bıraktı. İkinci şehit Muhammed Ahmet Sıddıki, Riyaz Ahmet Sıddıki'nin oğlu. Ertesi gün 15 Eylül'de Karachi'de şehit edildi. Karachi'de hedef alarak öldürmek çok artmaktadır. Özellikle Ahmediler için Karachi'de dua ediniz. Bugünlerde bu öldürme artık Karachi'de çok fazla yapılmaktadır. Hükümet ofislerinde, Pencap'ta adaletsizlikler yapılmaktadır. Her neyse Allah-u Teala her Ahmedi'yi koruması altında tutsun. Muhammed Ahmet Sıddıki Karachi'dendi. Onun İmran Sıddıki kardeşi biat etti. 2001 yılında cemaate katıldı ve ondan sonra İmran Sıddıki sahibin tebliğ kardeşinin tebliğiyle Ömer Sıddıki, Rıdvan Sıddıki cemaate katıldılar ve ondan sonra anne ve babası da cemaate katılarak bütün aile Ahmedi oldu. Olay şöyle gerçekleşti. 15 Eylül'de Cumartesi günü 12 saat 12'de Mulakam Şefs Fahri sahiple birlikte dükkanından geri geliyordu Muhammed Ahmet Sıddıki. Gülistan-ı Cevher motosikletteydiler. Devamlı ateş açıldı. Sürekli olarak açıldı ve bir mermi kalbine geldi ve derhal orada vefat etti. Kayınbiraderi vücudunun 5 yerinden yara aldı. Bir tanesi omuzunda, bir tanesi göğsüne, bir tanesi diğer bölgelerinde. Şimdi halen hastanededir. Sağlığına kavuşmak için dua ediniz çabucak iyileşmesi için. Sadece 23 yaşındaydı ve bir hafta önce nikahlanmıştı. MBA tahsili yapmıştı. Çok mütevazi, itaatkar ve iyi ahlak sahibi bir kişiydi. Çok yakışıklı ve iyi ahlaklıydı. Sadece yakışıklı, güzel görünüşlü olmakla kalmayıp iyi ahlaklıydı. Ayrıca daima bir dua okurdu ve kendi kardeşleri arasında en becerikliydi. 7 Eylül'de bir text mesajı gönderdi arkadaşlarından birisine. Karachi'de durumlar çok tehlikelidir. Eğer ölürsen benim için dua et diye text mesajı gönderdi.
annesine gelen, başsağlığı için gelen hanımlardan birisi, işte Ahmedi oldunuz, sonucunu gördünüz değil mi dedi. Annesi cevap vererek, biz Mesih'e inandık, biz hiçbir şeyden korkmayız. Ben 9 çocuğumu Ahmediye için feda etmeye hazırım dedi. Allah Teala'nın lütfuyla bütün kardeşleri ve kız kardeşleri ve erkek kardeşleri iyi ahlaklıdır ve iyi moralleri gayet iyidir ve arkasında annesini bıraktı ve 8 erkek kardeşi ve kız kardeşleri vardı ve bütün kardeşlerin en küçüğüydü. Allah-u Teala onları affetsin ve arkada kalanlara cesaret versin ve onlara cesaretlendirsin. Allah-u Teala bütün Ahmedileri, Pakistan'daki Ahmedileri de korusun. Amin. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.